sa indanin grasya na maging maimbod sa pagibukan sa indang trabaho, sa indang apostolada. Mga tugang, ngunyan ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buod. Inuumaw mi ika, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula sa mo ang sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton minggayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo nang matungkusan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki.
nakaiba mong nabubuhay a sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo ang manunungod kan determinasyon ni Abraham sa pagpamibi. Igwa siya nindakulang pagtubod, nasisimbagon siya kan Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. An kagurangnan nagsabi, an sumbong laban sa Sodoma, asin Gomora, makusog asin sa indang kasalan, makuri. Mahilig ako, hihilingon ko kung totoo, an mga gibo ninda, susog sa sumbong, asin kundai, maiisihan ko. Ang mga lalaki nagharali, asin nagpasiring sa Sodoma. Mantang ang kagurangnan, padagos sa kaibahan ni Abraham. Dangan si Abraham nagrani, asin nagsabi sa Diyos, tutunawon mo ang banal, kaiba kan makasalan. Kung may 50 banal sa banwa, tutunawon mo sinda. Dai mo daw papatawadon, huli sa 50 banal na yaon duman. Iparayo man lugod, naan mayong sala, magadan, kaiba kan may sala. Naan banal idamay sa maraot. Bako daw nakatanosan, ang gigibuhon kan hukom nin bilog sa kinaban. An kagurang na nagsimbag, kon sa Sodoma may makua akong 50 banal na lalaki, sa kong papatawadon an banwa, huli sa inda. Si Abraham nagsabi, ako nangangahas na makiolay sa sakong kagurangnan. Ako naalpog, asin abo. Kung kulang na 5 sa 50 banal, ano tutunawon mo ang banwa, huli sa 5? Ang kagurang na nagsimbag, dai ko tutunawon, kung ako makakuang 40, may 5 banal duman. Si Abraham nagsabi, kun 40 sanaan makua. Sinimbag, huli sa 40, dai ko tutunawon. Si Abraham nagpadagos pagtaram, kagurangnan, dai ka maanggot ta ako nagtataram. Kun may 30, simbag, huli sa 30, dai ko tutunawon. Si Abraham nagsabi, ako mataram giraray, kun igwas ng 20. Sinimbag, huli sa 20, dai ko tutunawon. Dangan si Abraham nagsabi, dai ka maanggot kagurangnan, kun ako magtaram giraray, tibaad igwasan ng 10. Sinimbag, huli sa 10, dai ko tutunawon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat sa imo, kagurangnan, sa bilog nin puso, nadangog mo ang mga tataramon nin samungoso, sa atubang kan mga anghel, maumaw kami sa imo, masamba kami sa atubang kan banal mong templo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. An kagurangnan mabuot sa mga dukha,
midbid niya ang tunay na nangangaipo sa samong paglakaw sa tahaw nin kahorasaan, pasariga kami sa imo, tanganing samuyang daugon an kasalan. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat hulikan sa imong maimbod na pagkamuot, na labi pa sa gabos na arami dapit sa imo, kun aldaw na kami nag-apod, sinimbag mo, an samuyang kalag pinakusog mo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Inuunat mo an samong kamot, ilinigtas mo kami, an gabos gigibuhon mo para sa mo, kagurangnan daing sagkod, an sa imong pagkamuot, hare kami pagpabayae. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Ipinahayag ni San Pablo ang katotoohan na sa paagi kan mga gawe nin kaligtasan ni Kristo, na pasatuya man ang bagong buhay. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Kaiba ni Kristo, kamo inilubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binangon kamo kaiba niya sa bagsik tan sa indong pagtubod sa kapangyarihan ng Diyos na nagpabangon sa iya sa mga gadan. Kamo mga gadan, huli ta kamo mga parakasala. Asin dei pa kamo mga parakasala, asin dei pa kamo pinagsisirkonsidar. Binuhay kamo liwat ni Diyos, kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niyatong mga kasalan. Hinalian niya nin halaga ang tugon. Pinara ang utang na dapat niyatong bayaran. Hinali, dangan, ipinako sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo soso kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagpapamaybi. Pagkatapos, saro sa mga disipulos naghagad, kagurangnan, tukduan mo kaming mamibi, arog kihuwan na nagtukdo sa iyang mga disipulos. Si Jesus nagsabi sa inda, kung kamo mamibi, ini ang sabihon nindo, Ama, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayan mo, itao mo samuya ang samong kakanon sa araw-aldaw, patawada ang samong mga kasalan, siring kan pagpatawad nyamo sa mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pabayae na madaog nin sugot. Asin nagsabi pa,
Halimbawa, sa Rosa sa Indo, igwanin katuod na nag-abot matangang banggi, asin nagsabi, "Katuod, pautang nga ako ning tulong tinapay. Ang sakong katuod, nag-abot asin day akong ipapakakan. Sinhali sa laog masimbag, day mo ako pagribukon. Ang pintuan, sarado na. Ang mga aki asin ako, nasa higdaan na. Day ako makakabangon sa pagtao kaiyan sa imo." Sinasabi ko sa Indo, dawa, day nabangon, huli na lamang sa indang pagiging magkatuod, alagad, nataon na sana, nakasindakol sa inahagad, huli sa padagos sa pagpirit. Sinasabi ko sa Indo, maghagad asin kamo tatawan, maghanap asin sa Indong makukuha, magtuktok asin kamo bubuksan. Hulitan minahagad, minaako. An minahanap, nakakakuha. Asin an minatuktok, binubuksan. Si Isay sa Indo ang ama, na kung an aki maghagad nin sira. An itatao, bakong sira kundi halas. Asin kung maghagad nin sugok, an itatao, uyang. Kung kamo na mga maraot, nagtataong mga marahay na bagay sa Indong mga aki, urog na, ang sa Indong Ama sa langit, matao kan Espiritu Santo sa mga nagahagad kaiyan. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na agaliwas sa Indogabos mga tugang. Marahay na agaman po, Father. Full force po ang mga lectors niya ito ngunya na aldaw. Ang digdi si mga dati na marinyo kan sa indang commitment sa pag-serve, sa pag-proclaim kang tataramon ng mahal na Diyos. Ang digdi si mga baguhan na recruits. Pagpasalamat niya ito sa mahal na Diyos ang padagos sa pagdakol kan mga tao na naglilingkod sa tuyang parokya, sa tuyang simbahan. Urog nang gayo ining mga lectors tango niya sa tuyang inistularan. Mga namumutan ko mga tugang, sinasabi niya ito na ang pamibi is the lifting up of our minds and hearts to God. Sa paagikan pagpamibi na ipapaabot niya ito sa mahal na Diyos. Ang mga kamautan niya ito, ang sa itong pag-umaw, ang sa itong pagsamba, ang sa itong mga kaipuhan, ang mga minamawot kan puso asin isip niya ito. Prayer becomes somehow our easy access to God. Ang garubaga, dahil niya ito maabot, nakahalangkawan kan Diyos. Nagiging madali huli kan pagpamibi. Pero kung kita namimibi, bako lang na maipahayag niya ito ang mga kamautan ta. O maisabi niya ito ang mga kamautan ta. Actually, ang totoo, sa mga dangers kan pagpapangadji, especially if we get to pray often, bako man maraot iyan. Pero when it becomes a habit, tama. Pero dapat maging aware kita kung kita namimibi. Kasi minsan, it becomes so casual, nagarubaga routine na sana. Manyamo, nayaon ka sa langit. Oy no, ang pintuan, paki-close daw. Habang namimibi, hulita, party na sana kang kuyan. Garubaga, ang pagpapamibi, garo na sana pagpahayag ang kagustuhan niya to. The mind in the heart is no longer there. Ang puso asin isip, iyo ang sentro kan pagkatao ning sa tuyang pagkatao. Kung kita namimibi, when we lift our minds and hearts to God, sabiyon ang sa tuyang mga minamawot sa mahal na Diyos, kaiba ang sadiri, ang pagkatao. Kaya nga ni, magayon nun nangangadji, we find a proper place for prayer. Itong oras, halimbawa, na dahil ka na nadidisturbo ng anuman. Itong lugar na feeling mo peaceful na maray, na kung ika mamimibi, ika asin ang kagurangnan sa naan presente, sa pakikiulay mo sa iya. These are certain considerations that are important kung kita namimibi. Of course, anywhere we can pray. Pero aram nindo mga tugang,
Ang pinaguhuna niya to na garo madali o nagibuhon, in fact, is not so easy. Ang pagpamibi, kaya nga ni, ang saro sa mga struggles niya to, ang constancy sa pagpapangaji. Ngunya na si Mano o ngunya na aldaw, very prayerful kita. Pagkatapos din pirang si Mano o saro pirang sanang aldaw, uli sa kadakulan kan mga preokupasyon, luway-luway, nalilingawan na ang pagpangaji. Ang constancy, difficile na maray. Ang regularity, difficile na maray. Magayon no ng ebanghelyo niya itong unyan. Ulit itinutok do sa tuya, kung paano kita mamibi, asin ang mga tamang disposisyon na dapat niyaon sa tuya kung kita mamibi. Siguro ang mga disipulo arog man niya to. We experience certain occasions the difficulty of praying. Asin huli nahiling ninda si Kristo, pirmi igwanin panahon sa pagpapangaji. Sabi sa pagpuon kang ebanghelyo, sarong aldaw si Jesus nagpapamibi. Bako lang yan sarong aldaw kasi often he would always find time to pray. Because prayer is his way of communicating with his Father. Tanganing magibon niya ang sa iyang misyon. Kaipuhan siyang padagos na makiulay sa Ama na iyong kagtao kan sa iyang misyon digdi sa daga. I think, arog man kita kaiyan. Kung inihiling niya to na igwa kita ning misyon na dapat nagibuhon, responsibilidad na dapat gibuhon, always find time to pray and ask the Lord to guide us in doing that mission. Alaga din huli ta masakit, bakon madali ang pagpapangaji, urog ng gayo, kung di man kita regular sa pagpapangaji, sabi kan sa ron nagsurat, the consequence of not praying is our inability to pray. Pag di kita nangangaji, talagang magiging difficile ang pagpangaji para sa tuya. Kaya siguro, arugan mga disipulos, pwede niya itong sabihin sa kagurangnan, tukduan mo kaming mamimibi. And the Lord is telling us today na kung kita mamimibi, address your prayer to the Father. Ang gabos sa pag-umaw, ang gabos sa kahagadan, dapat idinadara sa Ama. Ang Santa Misa, ang Eucharistia, ang pagdulot kang sakripisyo, bako daw na si Kristo ang sakripisyo, asin idinudulot niya ito sa Ama, ang pamibi, dapat address to the Father, para sa hulita siya ang provider niya ito, siya ang nagtatao kang sa tuyang mga kaipuhan, mga pangangaipo. Pero hararom ang kahulugan, kasi sinabi nin kagurangnan, say it, our Father, Ama niya mo. Ang sa tuyang kaulay, iyon Ama. Digdi pinapahayag nin kagurangnan, ang pamibi sarong relasyon. Sarong relasyon. Kung kaya ngani, kung ang relasyon ay yan, na yaon sa tuya, na igwa kita sa mahal na Diyos, is that so much, sabi ta kayan, bakong hararom, yan, dyan nato mahihiling mga tugang, ang test kang sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos, is sabi kaya, kung paano kita namimibi. How often we pray, and how we pray, the quality of our prayer is a test of our relationship with God. Siya sa tuyang Ama. Asin kung siya sa tuyang Ama, dapat magdulo kita sa kagurangan kung kita namimibi, na igwaning pagtitiwala, igwaning kumpiyansa. Mamibi ka mo, Ama niya mo. Digdi pinapahayag ng kagurangan, ang Diyos na sa tuyang uumaw, sinasamba, sininahagadan kasi ng mga pangangaipo, Diyos na bakong harayo sa satuya. He is so close to us. He is a Father to us. Nagigirumduman ko kan magpahiling ang kagurangnan kay Moises duman sa naglalaad na kahoy. Sabi pa nga ni, halian sa imong sapin. Ulita, para sa mga Hudiyo, ang Diyos is somebody who is apart from us. Di katulos makarani sa iya. Di mga imahiling ang lalawgon kan Diyos na ini. Alaga sinasabi sa tuya, sa Ebanghelyo ngunyan, siya sa tuyang Ama. Sa inot ang babasahon, pinapasabo sa tuya, we can talk to Him like
the way we talk to anybody. Kagurangnan, kung igwaning 50, susuluon mo talaga, ang banwaan kang gumora, as in, kung kulang po ning 10, kung kulang po ning 5, kung hanggang suskit 50, nagi na sa ng 10. Nahiling niya to, kung paano ipinahayag dito sa inyo na babasa, that this God is an approachable God. He is a Father to us, who feels what we feel, and who knows what we need. Yung kaya nga ni, kung kita magdulok sa iya, hulita siya sa tuyang ama, dapat kita igwanin kumpiyansa. After all, sabi ka ni Ebanghelyo, itataon niya ang gabos sa tuyang hahagadon. Itataon niya ang gabos sa tuyang hahagadon. Ang nagtutok-tok, bubuksan. Ang naghahagad, makakakuha. Ang naghahanap, makukuha niya sa iyang hinahanap. Alagad ang ama na inin sa tuyang pinagdudulutan, kan sa mga pangangaipo, kan mga kahagadan niya to, ama na nakakaaram kung ano ang marahay asin maraot sa satuya. Kaya minsan, dahil tulos na kukuha ang satuyang hinahagad. Minsan pinapaghalat kita. Igwanin panahon ay tinataon ng kagurangnan, bago niya to makuha ang satuyang hinahagad. O kaya naghahagad kita, ibang itinatao sa satuya. But the time we spend in praying, iyo man ang panahon na luway-luway binabago ning mahal na Diyos ang puso asin isip niya to, tanganin kita magin andam sa kasimbagan sa satuyang mga pamibi. Siya sarong ama na nakakaaram kan, marhay para sa satuya. Sabi ka ni ba, aram niya nindo, I think si Father Orbos inisaro sa iyang mga booklets, mga surat na sa iyang mga libro, sabi niya, mas nakakatakot ngaya kung ang satuyang hinahagad, arual daw, itataonin kaguranan sa imo. Takadakla na beses, ang mga hinahagad niya to, dahil paman clear sa isip ta, kung talagay na ang pinakamarahay. Baka ang hinahagad mo, iyon makakaraot kan familia mo yan. Baka ang hinahagad mo ngunyan, iyon makakaraot kan sa imong buhay. God is so wise that everything we ask from Him is not given to us. Kasi ng panahon makakapagsabi kita, ay salamat sa mahal na Diyos. Sa arog palan ka ini kung kaya siring, sinday ko na ako ang tinatao sa kuya. Igwa palan siyang ibang plano. See how prayer can change us. Difficile enot ang pag-ako na dahil sinisimbag ng kaguranan ang pamibi. Pero ang parehas na pamibi, iyo ang nagtutok do sa tuya na mabago ang satuyang paghiling kan mga bagay-bagay na pinaguhuna niya to enot na marhay sa tuya. Alagad ngunyan, pinapasabot ang kagurangnan, igwanin mas marhay. Kaipuhang kitang magtiwala asin magsarig sa Diyos na satuyang pinagdudulutan kan satuyang mga pangangaipo. Saro pang punto na pinasasabi ka ni Ebanghelyo, kung kita mamimibi, dapat that prayer must be persevering. You should persist on praying. Magpadagos, magpapamibi. May mga pagkakataon kaya minsan mga tugang na kung kita nangangadji, garo kita nakikiulay sa diklom. Ano po? Garo kita nakikiulay sa diklom. Pirong pa ang mata, dahil ka man nahihiling. Piranang simanang pinapangadji mo, bulan na pinapangadji mo. Kung kaya, pagkatapos ning, garo dahil naman itatao sa kuya, then we stop praying. Sabi kan Ebanghelyo, kaipuhan kitang mamibi. Itong lalaki na naghagad, magayon itong parabola, kan lalaki na naghagad ning nagsubli ning pirang tinapay duman sa iyang katuod. Tawi ako ning tinapay, tamaya kong ipapakakan sa katuod na nag-abot. Sabi kang may sadiri kang harong, hari daw ako, magpundo ka dyan, ta ako nakahigda na, sa kuyang akin nakahigda na, di ako makakababa sa pagtawakan sa imong pangangaipo. Lagay sabi sa parabola, huli na lamang sa pagpirit, itataon niya ang sa iyang hinahagad, susog sa iyang hinahagad. Bako lang na ihayag niya to sa ama ang satuyang mga pangangaipo. Bako lang na kita magtiwala sa iya kung kita nagpapamibi asin nag-uumaw sa iya. Kaipuhan ang pagpamibi, padagos. Kung ang pamibi sa rong relasyon, let us not cut that relationship with Him who owns our life.
and who directs our life sa Dios sa satuyang kagurangnan. Lugod ang mga tugang ang grasya kan Eucharistia na satuyang pinagseselebrar. Padagos sa magtukdo sa satuya, sa pag-apresyar kan halaga sa buhay niyato kan pagpapamibi. Ang Diyos na harani sa satuya, sabi kayan, sa satuyang Ama, pinagtawaan pa ning mas hararom na ekspresyon ni Kristo, ang kapanuan, ang sinasabi niya to, Diyos na harani, as in close sa satuya, sa paagi ni Kristo, ipanamatit niya sa satuya. Indeed, He is not only a Father, He is a brother. He is so close to us, He is with us, He is one like us. Ang Diyos na dati niya unduman sa langit, nakikiulay sa tuya, sa paagi sa nakang mga propeta, of course, sa paagi kan pagpamibi, ngunya nakiulay sa tuya, sa paagi mismo kan sa iyang aki, si Kristo. Mga namutan ko, mga tugang, hagado niya to, sa Diyos, sa Ama, sa kagurangnan, si Kristo, sa tuyang kagurangnan. At arog niya, tukduan man kita, maapresyar niya to aral daw, ang halaga kan pagpapamibi sa tuyang buhay. Amen. Ngunyan, sa tuyang masasaksihan, ang pagbago kan panuga, kan mga miyembros, kan Tuko na ministro, po kan muna, mga tataramon. Ang pagbago ninda kan sa indang panuga, naaakuon, tanda kan sa indang katungdan, asin dignidad, bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar, nin sa tong kagurangnan. Ipamibi man yato, nalugod, maaraman asin magampananinda, an sa indang mga katungdan sa satong parokya, komunidad, asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Sinda ipepresentar ni Mrs. Maria Sara Elaorza, Coordinator kan Ministro kan Tataramon. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvere III, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa saindo ang mga tugang niyato na pinili na maglingkod bilang ministro kan tataramon ng Diyos. Ang 40 na mga lectors digdi sa satong parokya. Kami uyang unyan sa atubang nin Diyos, asin nin sa iyang banwaan, na handang manuga sa pag-ako nin udok sa buot, na makapaglingkod sa satuyang kagurangnan bilang mga ministro nin sa iyang tataramon. Namumutan ko, mga tugang, ang Diyos liwat, inaapod kamo na magpahayag, kan sa indong kamauotan, nagiraray magin dayupot sa ministeryong sa indong pinili. Ang sa indong presensya ngunyan, minapahayag kan sa indong kamauotan na mag-ako kang katungdan, na maglingkod sa altar nin Diyos bilang mga ministro ng sa iyang tataramon. Asin andam sa pagtabang sa satong simbahan, sin makataon nin marhay na aarugan sa satong kapwa. Nasasabutan nindo ini, Opo, nasasabutan niya mo. handa ka mo na idusay ang sa indong panahon asin sa diri sa paglingkod na ini. Opo, handa kami. Nangangako ka mo na sa ministeryong ini sa indong ibabalangibog ang tataramonin kagurangnan sa paagi kan pagsaksi sin pagsabuhay ng sa iyang mga tugon asin kabutan. Opo, nangangako kami. Ngunya na sa indong ipinahayag ang sa indong kamauotan na makapaglingkod sa satuyang kagurangnan. Tawan lugod kamo nin amang langit nun kan mga biyaya sinbalao kan Espiritu Santo sa paagi kan mga pamibi asin pagkamuot ni Kristo. Tanganing kamo makapaglingkod na maninigo sa iyang atubang sin makapagbalangibog kan sa iyang tataramon. Bendisyonan kamo nin Dios ang Ama, Kanaki, pati nin Espiritu Santo. Amen. Amen.
Banwaan nin Dios, uy ang mga tugang niya tong pinili niya na maglingkod sa iyang lamesa nin buhay sin pagkamuot. Sinda nagpahayag kan sa indang pagmawot, na danay na makapaglingkod sa Dios, asin nagbago kan sa indang mga panuga. Danay niya to sindang ipamibi, na lugod magin sindang dayupot sa ministeryong ini, asin makapag-agyat sa sato, napakusugon ang satuyang pagtubod, paglaom asin pagkamuot sa kagurangnan, sa paagi kan paglingkod sa iya, asin sa tong kapwa. Tanda kan sa tong kaugmahan, asin pag-ako, kita po mag-urupak. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Ama nakakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpawala mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos maaapod niya tong Ama, kaya sa pusog na paglaom, darahon niya to sa iya ang satuyang mga pangangaipo, ang satong simbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kan kahadean kan Diyos, ang kahadean nin pagkamuot, katanosan, asin katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw nin kasakitan, magpadagos kitang mamibi, asin da inanggad magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kakanon na kaipuhan sa oraldaw, asin ang kadakulaan nin puso na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, tabangan kan kagurangnan na magpaasan kan krus nin sa indang kahelangan,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, makamansay sa lawog kan kagurangnan, sa iyang harong sa paraiso sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Tabangi kaming danay na magsarig sa imong pagkamuot, sin mag-ako kan sa imong kabutan na sa muyang buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako, sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin matanos. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinara niya ang samang mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakol-dakol na angeles, sin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan. Daing tapos na nagsasabi.
Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran ka kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako ka mong gabos, sin magkakan ka ini, tiniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuniyaman kali sin girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na magdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, sin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma siya sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa magadan. Dangan nako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena, ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo, kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa rualdaw, hitao mo sa muya-unya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, ng samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa mga kapanahunan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikananagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa saimong Espiritu. Magpati na raohan kamonin katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan na kinabang kami kan Justo na sakramento. Andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan na mimibi kami. Tanganing ining atang nasyaman sa naang nagtao sa mo. Sa dai masabing pagkamuot, magdarasa sa mong kaligtasan. Siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po. Pamibi kang simbahan in Cáceres na nakikilakbay. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuyang mga puso, ikaansulong magiya sa mo. Tukduan ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na daiuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ang samong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salang dalan, umagtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay. Tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Hinigabo sinahagad mi sa imo na naghihiro sa lambang saro asin puso, kasaro ka nama asin kanaki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from July 11 to 17, 2022. Cash receipts, daily collections, 15,193 pesos. Sunday collections, 20,161 pesos. From the collection boxes, 11,066 pesos. Total collections for the week, 46,420 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Juanito Velasco Jr., Kim Villania, Ayan family, M. Dacudao Cycle Center, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Ang satuyang Parish Priest, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po. Bago pang huring bendisyon, buot kong ipasabot na padagos kami nangangapudan sa Indo na maging katabang kan parokya sa pag-alok sa mga individual na gustong magdulutin misa para sa tuyang nobinaryo sa maabot na August 31, sa nobinaryo kay 31 to September 8, tapos nobinaryo kay Ina September 9 to September 17, huli ta 18 ang kapiestahan. Aram ko dakol man ang mga willing kaipuhan sa ng alukon, si mga aki na harayo, si mga kapinsanan ta na harayo sa tuya. Digital age naman kita, picturean sa na ang surat, pwede man isend, makakatabang kita sa parokya, sindaman magiging aware, kan buka kan devotion nyato digdi, asin makaka-follow kan misa nyato sa pag-abot kang nobinaryo. Igwa na po mga surat sa opisina, asin sa luwas kang sa may puwertahan kang simbahan, pwedeng maghagad ning surat. Mas maray kung amay na maibalik, tanganing ang sa indang pangaran, may laog sa tuyang program, fiesta program. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan.